Hey bafethu mose kwi-previous post yami ndinixelele into yoba iMadlanga Commission seyibize uGeneral Khan into yoba hayi makakazovela ngaphambili. Ndaba nawo amagama athi even umcimbi onokwenza nama-affidavit kaGeneral Khan kuthiwe azoba public sizokwazi ukwabona. Hayi akubanga kudala nto zakuthi ndeva kuthiwa nansi list seyiphumile. Ndithe xa ndijonga le list ndathi mawo ndathwala izandla entloko. Ndithe xa ndijonga iWhatsApp chat ndathi mawo but ndangafuni ukuchamazela ndafuna ukunderstand into yoba entleki yonke le nto wonke la magama yonke le nto yenza ingena njani idibana njani. Andingumntu othanda ukuzisa into engaphelelanga mna endingekayiqondi nam ncam. Hayi ke ndithe apho ndifumana khona le document ndigowa through le document noko yavuleka ingqondo yasuka inkungu ndawubona umcimbi ucalanye. Ndizoza nani kahle uba ni-understand into yoba la magama ngobani bangena njani kuyo yonke le ngxubo evanga. Bafethu kule list umuntu wokuqala nguJulius Malema oyilida ye-EFF. Number 2 nguMazodi. Ngizonixelela uba ngobani balinka njani ababantu ngale ncinci nje information engisesenayo kwangoku. Then owesithathu nguSayedi, owesine nguSotheni, nguMathibandile. Ndizaza nabo then ke ngizabe ulicela nje lamagama engathi nokaqhelekile achecha afike ngespeed up engqondweni zenu. Kukhona le igama manje siyaphezantsi nobomi umuntu engizamazi nguSage Khabonge ngizani balisela nje ba ngobani noko inoba nibazi njani uba niyabazi. Abafethu ukuze ndingayiphazami lento i-document lena ndizayifaka pha ekugqibeleni kwevideo yami ukwenza ningayiphazami ethi siqale ngale WhatsApp chat. Kule chat lena kubonakala ngathi uJulius Malema ebencokola noMohammed Sayed. Kubani uMohammed Sayed? uMohammed Sayed lona kubonakala ngathi in a way bekenabo ubu-middleman between uJulius Malema plus uFeroz Khan, uGeneral Khan. But hayi inkunzi malanga xa nisithi andithethi apho ubu-middleman abo boSearch Mfana Inkosi obo Brown Mkhoza because yena apha hayi bafethu into okuthenga yonke unayo ngusozimali ngusobhizinisi ukubo but nje uba yintoni le andikho sure ncam into yoba yintoni bimenza u-middleman kwayena but nje ezisiqhubeka niza understand. So lo Mohammed Sayed lona kubonakala ngongathi kule conversation baplota against u-Inspector General ngingabe ngisithi even uBhekicele as well okanye bayakhokasa into yoba yeyiphi imibuzo esizayoyihlaba uminister wakwapolice eloxesha kwakungubhekicele okanye sayihlaba u-Inspector General owelo xesha kwakungudintwe. Enye ngaphezulu ithi lento ngendlela baplota ngayo after waxoka because izambhaqaxokile kulento after exokile akazukwazi into bangaxothwa uzoxothwa. So ngendlela kubonakala ngayo bebeplotela ukugxothisa umuntu emsebenzini. According to the evidence esabekwe before thina i-conversation kaMalema plus uSayed yathathwa le conversation yaforwardelwa uGeneral Khan njoba ke ngoyiMadlanga Commission i-download ephi efonini kaGeneral Khan. Asibuyeni bafethu kulo Sayed. Ngubani uSayed? uSayed kuthiwa yindoda yena ukumazi kwami ndamazi mhla kuthiwa ngumuntu owayesponsore igala dinner ye-EFF mhla becelebrate i-10th year anniversary futhi yathethisa into yakhona ukuze nami ndibe ndinolwazana. Yathethisa ngani? Ithethisa ngoba even uGeneral Khan aba oyiboss ye-crime intelligence waye-attendile lo dinner leyo. Hayi ke niyawazi uqhaqhaqha niyabazi namaphephandaba yabuza wakhona umbuzo othi uGeneral Khan oyiboss ye-crime intelligence udibaniswa yini nento ezinokwenza ne-politics ezi okanye ne-politician enguJulius Malema okanye uyofunani kumcimbi we-EFF. Hayi ke bafethu kuthiwa waye kwi-VIP section uGeneral Khan. Abafethu ngendlela sokuthetheka ngayo ingathi ngu-scratch my back and I'll scratch yours. Kubonakala ngongathi uJulius Malema ebe-protector uGeneral Khan politically, which is why inoba uGeneral Khan engakange aze ayo-appeara even ku-ADO committee. Kube ngapha uGeneral Khan ebe-protector uMalema from kwiside le-intelligence. Njoba abalinzi bebethanda ukuthi hey uMalema ukrelekrele. Bafethu ikhona into evelayo kancinci ngongathi askisi ikhona into evela ngongathi spoon feedwa information uMalema from kwiside le-crime intelligence. Enikezwa ngibani ke ngingenzeka into basiza izacaca ezixesha lahamba. So le bakuthiwa hayi ngumpethe hayi usmart into abafethu ebenikezwe information even imibuzo ebenikezwe imibuzo i-EFF ibinikezwe imibuzo ezathi ihambe iyobuza yona phiphe eParliament nijike nina nithi hey bafethu kuyacaca.
So lo Sayedi unja uvelapho. Lo Sayedi ke ngoku njoba engusozimali ngumuntu kwaye nobonakala wayenobugulukudu because at some stage kuke kwajongana nezitholo ezinokwenza nama tax evasion nama-money laundering, waphethe kwayena enze i-settlement no-SARS waze waye-admit into yakhona ngendlela okathetheka ngayo ngoko. So ungumuntu nje obugulukuduhu nje kwayena uSayedi lona. Sayedi lona ke ngoku onabo ubudlelwane nobani noMazoti. uMazoti thina esimazi ngoba ngumgulukudu wento ezinokwenza nama-illicit good. Ama-illicit good ke zizinto zomgunyathi, zizinto nje ezi-illegal ezabe zingena ngendlela engaqondakali kwalapha eSouth Africa, which is why abanye bezalwela into yoba bekhona ama-open borders ukwenzela into yoba kuzongena kuphuma into abafuna into bazibe ziyangena ziyaphuma phi apha. So uyaziwa futhi xa kuthethwa ngaye noba ungamgooglisha ikhona into ezathi xa ugooglisha uMazoti ikhona into ezathi illicit goods. Sharp ndibuye sesase lapha kuSayedi. Sayedi lona because ininzi into enokwenza noSayedi ndizibuza kwexesha lemalizana vumela la. uSayedi lona uphinde ungumuntu ongathi obonakala ngathi uowner even i-aviation company egama li-Onyx company leyo kwakuyiyo eyayitransporte uDr Imogen Mashazi mhla ephumile uDr Jean Mashazi kula trip yakhe yaseLondon okuthiwa yacost 3.2 or 3.5 million. Oyena muntu owayibhadala lo mali yes i-aviation company lena ikabani eyakho uSayedi lena, kodwa umuntu owabhadala owafanda lo trip leyo kuthiwa ngubani nguZenxumalo. Likhona igama likaZenxumalo kule list. Okay, ndizanani kahle. Sisathetha apha ngo-annexure C. Kune-annexure A. U-annexure A kubonakala ngathi zi-chats between uBron Mokgotsi noVusimuzi Cat Matlala okumele into uGeneral Khan azophendula ngazo. Ningalibalanga into because bafuna ukwazi into yoba ingabe uGeneral Khan unobudlelwane na noVusimuzi Cat Matlala, ingabe uGeneral Khan unobudlelwane na noBron Mokgotsi. Ningalibalanga ba kukhona eza conversation ezazide zisithi uBron Mokgotsi wayene-information wayenayo ozokwazi kuthiwa kuthiwa lena i-information kumeba yakwa intelligence uyifumene njani ngibani lo muntu beke likhala ne-information. So into ezingathi zinjalo ezingayaziye zibhebhethe sidibane sokuvela amagama oKarim Sulumani kwalapho sidibane okanye kuvela amagama anokwenzana no Morgan Maumela. So ingaya iye lento inabe so ikhona kule documents imibuzo okuthiwe azazoyiphendula bani uGeneral Khan. Ngu-annexure bani A. U-annexure B unokwenza nala testimony ka witness the D uMarius uMarius van der Merwe lo wadudulwa. So ithini into yakhona ke ngoku ithi uMarius lona mosi edulweni kwakhe buzala udulwa ngani uduyulwa nguMathiphandile Sotheni ukhona phi kule list. Lo thola ngoba utheni ungusniper umpethe wesibhamu lo wayesuka nakwa special task force. So ubonakala hayi iphinde ithi even uViandre Pretorius lo yewazidubula ke yena wabe uyazibulala ingathi ubudlelwane unabo nanale mibhemi yona le. So niya understand into yoba idibana njani yonke le linkage le. So ininzi list yakhona I think if not mistake is about 17 people benza manje ukuthi nje apho nalaba ngobani ifigures noko enye ezathi xa zibizwa noko engqondweni zikhawuleze zifike ngespeed sharp. So then u-annexure C ke ngulo nelist yamagama. Omnye umuntu okhona kula annexure nguSage Khabonga. Nizamkhumbula into yoba ngoba yena uvela ngokungathi allegedly bafethu anitsholi mntu ne but amaxesha amaninzi igama lakhe ndiliva uba bokhona nje into erongwana ingathi yena uza nje azoqoshelisa imicimbi ethileni ukubone avale imigodi nyane ngathi ivulekile ifana nakula case kanyana kaMugabe lavela igama lakhe ingathi unobudlelwane obuthile kanye noMalcolm X andikho sho nje ncangayi and then ngaphela angikaqali phofu kuliva kule case lena igama lika Sage Khabonga wayeke kwazi yena self wa interviewer wanayo into ethi uyamazi uGeneral Shadrack Sibiya bahlala phi bahlala kwi-estate A1. So niyayibona nje kancinci badibana njani bonke ababantu aba bafethu. uMazoti ke ngokuyena aphinde abe ngubhuzuma kabani kaJulius Malema. uJulius Malema futhi wayiveza wathi yena okanye iEFF abekho ashamed of ubudlelwano noMazoti though uMazoti esaziwa ngendlela akaziwa ngayo. Ndakhumbula nto mhla esithi umuntu Mkhwanazi is fighting with General Khan, and whenever he fights with General Khan he always drags the EFF name, he always drags the CIC's name. Let him fight with General Khan for their own issues and leave the EFF's name out of their nonsense. Siyiliva njani EFF out of yonke lento while it keeps dragging itself ngoba idregwa ngomuntu iyazidraga.
uve omnye esithi ni busy ni campaign ne EFF njani beyi campaign ngokwabo. Bafethu kukhona nalapho kuvela khona ingathi kwezi chats zabo ne apho uSayed exelela uGeneral Khan. I think lela xesha le disciplinary kaGeneral Khan apho esithi khona uJu uyateketiswa ke phofu malema kuthiwe uJu they called me, so uthe nje ungalinge nje ucinga into nokwenza nokuresign, otherwise le case yona sizo come out victorious. Iba nomfaleko songqondweni futhi inobindlela akayithetha ngayo. Bafethu mnandazi wakwenzekani kodwa nje yona sizayibona ayinasinqamanga bafethu sithe chuncembe kube khona kwakule document bafethu into engiphe guideline bani understanding kabanzi kwakule guideline kukhona apho uGeneral Khan kumele into ba aphendule ngecorrespondence yakhe okanye ngecommunication yakhe ba uke wa communicator na noThulani Vusimuzi Shongwe lo owe ad committee member nayo inviteiwe ke apha owaveza ezakhe izitholo ngoGeneral Khan kwelacala le ad hoc committee. So nayo ushonga nje besabiziwe apha silindele into ba uzabizwa nokuthi uGeneral Khan mele abese kephendula even ngalonto le ide yaba ne date ingathi noba lo nto yenzeka yabo yayipha kwi8 zika March into yakhona. Hayi ke bafethu onomdla you will take it upon yourself uhambe uyo read through leya document noko izayivula ingqondo understand into ba yonke lento kwenzekani. Hayi ke amanye amagama because elinini umuntu beshona lixesha kwezinto zethu kwezi video zethu esizenzayo amanye amagama ngizamane ndinizela kancinci okanye xa kumane kuthethwa ngaye ndinizela ba othile umuntu istory sakhe ndikandeva into ethile ngaye. Sithule simamele dibhlungu futhi noba kuyo yonke lento omnye umuntu igama lakhe lelavela ke nguDr Ndlozi because kulanto leta eyibhalwe iEFF ingathi ibhalelwe bakuzaba imibuzo ezahlatywa nyoba kuminister Bhekicele umuntu ke oyibhalile pha kuvela igama lika Ndlozi. So nje kubonakala ingathi nje kwayi crime intelligence yayibikhukha lonto eyikhukhayo ithi skiyazi inja zami hayi ke nezinja zasale zikhonkotha bafethu nizazibuza ke uba ngawapha amanye amagama azovela because ningalibalanga uGeneral Ndlandla Mkhwanazi wathi hayi thina xa siqala si-investigator xa sifika apha isivulela igqobhoze siyo ngapha xa sifika igqobhoze nizazibuza into yoba even abanye abathi bane information abangayazi babayifumana njani eye crime intelligence is it possible into yoba bayifumana through asazi bafethu. Hayi asazi phofu njengoba beke kwabalekele court efuna uku-interdictana neMadlaka Commission hayi bafethu uyi-abendile nje i-application yakhe uyiyekile ubonile nje into yoba hayi akuncedanga ntonto zakuthi le into akanayo nje idabu lapho makavele eze azofeyisana nomusic wakhe phofu kuchiwe kuthiwe nje akekho umuntu orich nje ngaye phi esipoliseni. Ngiyacacile ke now uzandiprotector from kwi-angle yakho nami ndizaprotector phi from kwi-angle yami. Ayasas South Africans Bizani fire brigade uyasha umlilo Bizani fire brigade uyibiza njani fire brigade kusithi fire station uqobo boke ngekudalanga ndisithi uzulumkele ukuyala amagada for omnye umuntu ngebhat ahlabe wena. Good Friday data phansi kwecase kaJulius Malema noNgizwe Mchunu.